Opera Hołos to wyjątkowe wydarzenie na skalę światową. Pierwsze tego typu dzieło oparte na łemkowskiej kulturze. Hołos to wzruszająca historia dwóch sióstr rozdzielonych przez los. Opowieść czerpiąca z dziedzictwa kulturowego i doświadczenia Łemków, ale mówiąca o wartościach uniwersalnych, jak miłość, bliskość, przywiązanie i tożsamość. W operze przeplatają się różne formy i style. Ze sceny zabrzmi muzyka klasyczna w wykonaniu orkiestry, ludowe melodie zagrane przez łemkowską kapelę oraz elektronika. Śpiewaczki operowe zagrają wspólnie z tancerzami współczesnymi oraz tancerzami zespołu ludowego. Łemkowska opera Hołos to spotkanie minionego z refleksją i wrażliwością dzisiejszych twórców. Sprawdź opis i dowiedz się, gdzie i kiedy można obejrzeć to niezwykłe widowisko.